بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. حديث إسلامي أسبوعي يأتيكم مساء كل جمعة في مثل هذا الوقت، يعده لكم ويقدمه أخوكم أحمد درامي من إذاعة غامبيا ببانجول. أيها الإخوة المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد. وقد تحدثنا عن نبي الله إبراهيم عليه السلام وعن دعوته المستجابة. أما حديثنا اليوم سيتواصل في قصة نبي الله إبراهيم عليه السلام ودعوته التي استجيبت لأهل مكة إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها، الدعوة مستجابة. اتصل بي أحفاد الشيخ، الشيخ محفوظ حيدر. أحفاده دعوا إلى اجتماع للشرفاء في هذه المنطقة كلها من غامبيا والسنغال وغينيا بيساو ومالي وحتى موريتانيا، ودعيت أنا كضيف الشرف فيه، وقالوا لي إنهم يعتزمون القيام بمؤتمر الهدف منه أن يرفعوا أيديهم إلى الله سبحانه وتعالى بالدعوة والتوفيق لغامبيا وللسنغال ولغيرها. أحفاد الشيخ محفوظ فعلًا من الشرفاء الذين دأبهم وديدنهم الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى والدعوة للناس. وقلت في الاجتماع إن الدعوة من أساس الدين الإسلام. البركات الموجودة في مكة لم تكن توجد لولا دعوة إبراهيم عليه السلام. يعني الدعوة دعاء مطلوب من كل مسلم. يقول الحق تبارك وتعالى في محكم تنزيله: ادعوني أستجب لكم، إن الذين يستكبرون عن دعائي، عن عبادتي، سيدخلون جهنم داخرين. يعني يقول: ادعوني أستجب لكم، إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. سورة الغافر. وقال أيضًا نبي الله إبراهيم لما أترك ولده الصغير إسماعيل مع أمه في مكان لا ماء فيه ولا نبات، لا أنيس ولا جليس، رفع يديه إلى الله سبحانه وتعالى يقول: ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. سورة إبراهيم. من هذا المنطلق سوف ندخل في هذه القصة. أخوكم أحمد درامي. Baadiŋolu, baadiŋ musilimoolu, misilimiyaa keseyaa meŋ ka ɲiŋ ɲoŋ waatoo, ali baadimmaa bandira meŋ ka candaa la. N ko n be ali kontoŋ na misilimiyaa too la, n be ali jayi la. N be ali hakili bila la ka a fo lookuŋ tambilaa diyaamuta Nabiyullahi Ibrahima la duwaa la, miŋ ye a loŋ ko a jaabita. Wo le koolaa, Sehu Mahfuz le mamariŋolu ye kiiroo ke moo jamaa la, Sehu Alhaji Sharif Kebandiŋ na suwo kono Serekunda, nte kanaŋ keta moo le ti i ye miŋ kili beŋo to. I ko beŋ sababoo miŋ ti, I ye Semba Fugu la story miŋ seyinkaŋ, Jolobaa ye a seyinkaŋ radio to. I ko suwo, ko kumoo bandulaa, i lafita silaŋ i ye duwaa ke Gambia ye. Feŋ te i bulu niŋ i si a dii moo la. Bari ka i buloo wulindi Atallaa ye, ka Ala daani i ye, a ko i ye wo noo le. Woto i ye moolu kili walla tumandoo i si naa luŋ foo la, walla luŋ foo la fo a banta, November kono le miŋ bi naa, inshallah, a be timma la wo le kono. Yoo, woto wo kamma la Nabiyullahi Ibrahima la duwaa, m be laa duŋ na wo le kono, muŋ ye a tinna Makka, barako de Makka kono la. Foloo foloo Nabiyullahi Ibrahima alayhi salam, ate mu jumaa le ti? I ka a fo a ye Nabi Ibrahim bun Tarikh, bun Nahur, bun Sarug, bun Raghu, bun Falig, bun Abir, bun Shalih, bun Arfaksas, bun Sam, bun Nuhu alayhi salam. Ɲiŋ ne mu a la siloo ti. Nabiyullahi Nuhu juriyatoo le mu a ti. Ko Nabiyullahi Ibrahim, wo Nabiyullahi Ibrahim, a mucita mintoo le? Babil. Doolu ko a wuluuta Babil le. Wo Babil, wo le be Iraq niŋ Palestine teema. Wo mantaka la i ka a fo le Babil. Wo dulaa fanaŋ mansa kuraŋ bota jee miŋ ye a loŋ ko a ye maraloo ke fo sanji 1000 ne, i ka a fo a ye Numrud bun Kanaan. Nabiyullahi Ibrahima niŋ Numrud bun Kanaan la waatoo le benta. Nabiyullahi Ibrahim, kumoo la sutiyaa kamma la, a be nomoɲoo le be a bulu, i ka a fo a ye Sara. Wo Sarata, a niŋ wo le be taamasiloo kaŋ, fo i taata Misira bankoo kaŋ. Biriŋ i fata Misira bankoo to, Misira mansakee musoo ɲiŋ je, a ye a ɲaabo, a lafita kulu tilinnaa la. I ko, a ye a buloo saba a kaŋ, Nabiyullahi Ibrahima maŋ tara jee de. A ye a buloo jaata. Biriŋ a ye a buloo jaata, a keta ɲaa wo ɲaa, a maŋ a bulundi la, a ko musoo ye ko, Ala daani n ye, n buloo ye seyi a ɲaama, n si yanfa i ma. Ala daani a ye, buloo seyita a ɲaama. A kaafiroo hani bii a maŋ i daha de. A ye a buloo saba siiɲaa fulanjaŋo fanaŋ. Biriŋ a ye a buloo saba siiɲaa fulanjaŋo fanaŋ, a jaata. A ye duwaa ke a ye koteŋ ka a seyita a ɲaama. Siiɲaa sabanjaŋo, biriŋ a duwaata a ye wo to, a ko a ye ko silaŋ ite faŋ mu seyitaanoo le ti, n lafita i ye bondi a la jaŋ. Bari janniŋ i ka bondi a la, m batu ŋa jomusundiŋ dii i la, i si kanta wo la. Wo le mu Hajar ti. Hajar. A niŋ wo le taata. Yoo, biriŋ a niŋ wo taata, ate faŋo maŋ harajee soto juuna. A meeta, diŋ te a bulu. Nabiyullahi Ibrahima, a ko a ye ko, Sarata ko a ye ko, a la musukeebaa, n lafita ɲiŋ ne la fo i si n na ɲiŋ jomusundi, n na ɲiŋ bindaanoo miŋ be n bulu, i si wo koɲoma, bayiri nte maŋ diŋ soto, fo ali si wo harajee. Ala naata a ke a ye wo koɲoma, wo harajeeta. Biriŋ wo harajeeta, haa, musoo kiiliyaa dunta musoo keebaa faŋo la. A maŋ lafi silaŋ a ye ɲiŋ je. Yoo, i bi jee, i bi jee, i bi jee fo dindiŋo ɲiŋ jiilita. Musoo ɲiŋ jiilita dindiŋo la, wo dindiŋo wo le too mu Ismaila ti. Musoo la kiiliyaa semboo warata koteke, bituŋ Nabiyullahi Ibrahima, Ala la yaamaroo kaŋ, i ko a ye ko silaŋ, i si ɲiŋ bondi jaŋ. Wo tumoo la, a ye ɲiŋ dindiŋo laa, a ye a samba dinkiraa to ka a fo jee Makka, wo dulaa le mu Zamzam dinkiraa be daameŋ na. I taata jee, a niŋ a musoo ɲiŋ taata jee, i ye ɲoo, jiindinkee sumaloo kono, aniŋ domorindiŋ be booto fudoo kono, i ye wolu samba i ka wolu domo. Silaŋ biriŋ a ye a jindi dulaa to, Zamzam be daameŋ bii to, jee le mu dinkiraa to, wo hadamadiŋ te jee, kacaaɲoo te jee, moo wo moo te jee. Niŋ a maŋ ke Ala daafeŋ kotoŋolu le ti. Silaŋ a ye a landi wolu to, Nabiyullahi Ibrahima ye a koo dii, a bi taa la. Ɲiŋ bulata a nooma, Hajara bulata a nooma. A ko a ye ko, i be n tu la jaŋ ne baŋ? A maŋ a danku. A ko a ye fulanjaŋ, i be n tu la jaŋ ne baŋ? A maŋ a danku. A ko a ye fulanjaŋ, i be n tu la jumaa le bulu jaŋ? A ko a ye m be a tu la Ala le bulu. A ko a banta. Maadaama i be n tu la Ala le bulu, Ala te n tu la jee. N bi taa seeta naŋ. Nabiyullahi Ibrahima, a taata. A ye a tu jee. Dindiŋo bi jee, a bi jee, a bi jee, jiyo meŋ be i bulu, wo banta. Domoroo meŋ be i bulu, a banta. Musoo jaakalita, a maŋ a loŋ a be muŋ ne ke la. A ye muŋ ne ke, a taara ɲaa kalankalaŋ na fo a si dulaa je, jii dinkiraa si jee baŋ, jii be wo dulaa to baŋ. صحراء جرداء قاحلة لا تنبت فيها نبات. Wo dammaa le bi jee. A taata, a ye konku jaŋo, a taata sele konku santo. Wo le mu jee mu Safa ti. Safa konku, a seleta wo santo, a ɲaa kalankalaŋ, a maŋ feŋ je. A jiita, borita, a taata koteke, konku doo teŋ, wo mara maafaŋo, a taata wo to, wo le mu Marwa ti, a seleta wo konku kuŋ fanaŋ kaŋ, a maŋ feŋ je. A ye wo seyiŋ kaŋ, seyiŋ kaŋ ko siiɲaa woorowula. Wo siiɲaa woorowula, wo seyiŋ kaŋ, seyiŋ kaŋ, jii ɲinintoo, wo le keta moolu la Ala batoo ti, niŋ i taata Makka, diyaa koyaa fo i ye wo, hijoo kono, fo i ye wo Safa niŋ Marwa bori siiɲaa woorowula. Ala Taala yaamaroo kaŋ. A bi jee, a bi jee fo silaami dindiŋo ɲiŋ, musoo ɲiŋ naata, kee kambaanoo naata meŋ. A bi jee, kabiila doolu bota naŋ banku doo kaŋ, Arab bankoo dulaa doo to, Yamani maafaŋo le, i ka a fo Jurhum. Jurhumkoolu ye a tara, i fanaŋ be jii ɲinoo, i ye a je, janniŋ a be wo kono, ate be wo, Sarata Hajar, a be wo jii ɲiniŋo la, dindiŋo ye a ka a siŋo fare fare jii suusaa bankoo la. Ka a siŋo sawundi sawundi, a wo siŋo junkutoo bankoo la, jiyo funta jee. A naata, a ko a ye wo jiyo, a ye a buloo ke ko a be a kafu la ɲoo, ka a kamari dulaa ke, a ka a fo zum, zum, zum. Wo le mu Ibrani kaŋo le mu zum ti, wo le mu kafu ɲoo ma, kafu ɲoo ma, kafu ɲoo ma. Woto i ka a fo dulaa silaŋ, i ka a fo jee le Zam Zam. Silaŋ a be wo jii kunna jee, a bi jee, kabiila doolu naata i ka a fo i ye Jurhum. Jurhumunkoolu naata i sii, i ko a ye, n lafita ŋa sii i daa la jaŋ. Fo i si jamfa ntelu ye fanaŋ ŋa kafu i ma jaŋ baŋ? A ko i ye baasi te a la. Bari hakke te ali bulu jiyo kuwo to de, nte taa le mu jee ti de. A ko a ye haa, n sonta wo la. I ye wo laahidoo safee ka, ite ye i daa bula jiyo kuwo to fereŋ, ate le mu saatee tiyo ti. Ate le mu saatee dinkiraa maariyo ti. I bi jee, i bi jee, Nabiyullahi Ibrahim, a dimmaa meŋ ka a fo a ye ko, Nabiyullahi Ibrahim, Ismaila ɲiŋ, a naata silaaminta. Biriŋ a kamalita, wo Jurhumunkoolu meŋ naata sii i daa la jee, a ye musoo ɲiniŋ wolu kono, wolu ye a futundi musoo doo la. Yoo, waati jaŋ kuma le mu de. Tuŋ Nabiyullahi Ibrahima luŋ doo, a naata a je, a foota a keemaa kooma. A foota Ismaila kooma, a ye musoo ɲiŋ tara jee. Musoo ɲiŋ, a ko a ye ko, i keemaa la, a ko a ye a taata deemoolu la. A ko a ye ko, ali la jaŋ baluwo be ɲaadii le? A ko a ye ntelu la jaŋ baluwo fo koleyaa doroŋ. Ntelu wo, bataa doroŋ m be wo le kono jaŋ, m buka nii je noo faŋ. Yoo, a ko a ye dii, ahaa. A ko a ye ko, n lafita seyi, a ko a ye bisimilla. A ko a ye ko, woto, i keemaa niŋ a naata, a fo a ye ko, a la buŋ kabaŋo meŋ be, bundaa lentoo meŋ a la, a bula, a landi jee. A fo a ye wo bondi jee, a ye wo lentoo bondi jee. A ko a ye bisimilla. A taata, a meeta domandiŋ doroŋ, Nabi Ismaila naata. A ko a ye ko, a be kisa, kisa, a ko a ye moo maŋ fo, a ko hani, a ko, fo kebaariŋ doo naata jaŋ de. A naata jaŋ kebaariŋ doo, maa bata daameŋ. A ko a kuɲa, a maŋ feŋ fo, a ko a maŋ feŋ fo nte ye. Waaw, n hakkili la. A ko ŋa a fo de ko i la buŋ lentoo, i la lentoo, ko i si wo bondi jee. A ko a ye yoo. A ko a ye wo meŋ je, wo le mu faamaa ti. A ko bari ŋa a fo i ye ko, a ko ŋa ite bula, ite maŋ ke n na musoo ti. A yamfata musoo ɲiŋ ma teŋ ne, a taata. A naata ke a ye musu doo fanaŋ ɲiniŋ jee. Wo fanaŋ be a bulu fee jee. Ala la kiitoo kaŋ Nabiyullahi Ibrahima naata jee koteke, a foota ko a maŋ a tara jee. Musoo ɲiŋ ko a ye ko, bisimilla, keebaa bisimilla, siita. Ma, sii bisimilla, a ko a ye bisimilla. I be jiyo miŋ na baŋ? A ko a ye haa, a ye jiyo dii a la. A ko a ye ko, i keemaa, a ko a taata deemoolu la, a maŋ naa foloo. A ko a ye, ate mee, a ko a be mee sama, a ko a ye bante bi taa. A ko hani, a batu duka samba bi naa, a ko hani, nte be koronto la, nte ka seyi le. A ko a duka la batu hani, samba bi naa le. A ko a ye hani, yamfa doroŋ, yamfa maŋ taa, nte be koronto la. Yoo, a ko a ye, niŋ i keemaa naata, a fo a ye ko, a la lentoo mu, a si wo tu jee, lentoo be bundaa to, a si wo tu jee saayiŋ. A ko a ye, yoo, bisimilla. Nabiyullahi Ismaila naata, a ye a kontoŋ, a ko, hee, keebaa doo foota i kooma jaŋ de. Bari ŋa a maanaa ɲaameŋ ko fo a si i batu jaŋ, bari a maŋ soŋ wo la, a taata. A ko a ye, a maŋ kuma fo i ye baŋ? A ko ŋa a fo i la lentoo, i si wo tu a noo to, ɲiŋ lentoo miŋ be jee, i si wo tu a noo to. A ko a ye, wo le mu n faamata ko ite mu n na musoo ti. Nabiyullahi Ibrahima la kuwo, a keta teŋ ne. Yoo, ŋa duwaa foloo miŋ karaŋ, kumoo damuta dulaa, wo duwaa, Ala Taalaa ye wo le jaabi, a ka a ke moo le barakoo ti, miŋ ye a loŋ ko ka a fo ko Alkuraanoo faŋo la kumakaŋo le mu wo ti. Alkuraanoo le ye a fo, "Ud'uuni astajib lakum." Ali n daani, ali n daani n si ali soŋ. Niŋ ali ye n kili n be ali dambendaŋ kula la. Niŋ moo wo moo ye i faŋ wara nte daanoo ti, niŋ i ye i faŋ tambindi nte Ala Taalaa daanoo ti, wo le be duŋ na dimbaa kono i niŋ dooyaa baa. Wo le Ala la moo dooyaariŋo ti dimbaa kono, i ye i faŋ tambindi Ala Taalaa daanoo la. I Maarii be duŋ na moo le ke la moo le ti miŋ ye a loŋ ko, alhamdulillahi, i be duŋ na dimbaa kono, aduŋ i niŋ dooyaa baa le be duŋ na jee. Nabiyullahi Ibrahima ye Ala Taalaa daani. A ko, "Rabbana, nte Maarii, inni, nte de, askantu min dhurriyyati, ŋa n diŋolu sabatindi, n dimmaalu ŋa wolu sabatindi, bi wadin, wuluŋ baŋ kono, ghayri dhi zar'in, miŋ ye a loŋ ko faliŋ feŋ te jee. Yiri maŋ tara jee niŋ a si faliŋ jee. Inda baytikal muharram, i la buŋ bala, i la buŋ to, wo tumu Makka buŋ loŋ, bari wo tumu Makka maŋ loo. Alkuraanoo ka a fo le, inna awwala baytin wudi'a linnasi lalladhi bi Bakka. Inna awwala baytin wudi'a linnasi lalladhi bi Bakka. Yoo, wo buŋ, a be looriŋ jee, bari buŋ taamanseeroo be jee, bari Makka buŋ maŋ tara looriŋ jee wo tumoo. Rabbana, ŋa ko Maarii, li yuqimu ssalaa, fo i ye saloo londi a waatoo niŋ a sartoolu la. Faj'al af'idatan minan nas. Faj'al af'ida minan nas. I si sondomoo ke hadamadiŋolu la, hakkili dii hadamadiŋolu la, tahwi ilayhim, wolu si jee kanu daayimaŋ. Warzuqhum, i ye i harajee, mina thamarati, yiridiŋ fasoŋo muumee bee la, la'allahum, a doo bari wolu, yashkuruna, i si i la neemoo tentu. Ɲiŋ ne ye a tinna Makka, yiridiŋo buka baŋ jee waati wo waati, a buka saali ka a fo a banta le, a te jee, wo te jee. I taata jee waati wo waati, i si yiridiŋo tara jee. I taata jee waati wo waati, neemunoo loŋ baŋ, poomoo loŋ baŋ, jabiiboo loŋ baŋ, poomoo, feŋko, banaana loŋ baŋ. Yiridiŋ wo yiri te duniyaa kono, niŋ i ka moolu ka a domo le ka taa jee le, niŋ i taata Makka, i si a tara jee. Ntelu la jaŋ, waatoo doo a ka saali le, i te a tara jee muumee. Kaatu m be bii miŋ to, niŋ i ko kutufiŋo samba, i te a soto la noo. Kutufiŋ te keriŋ bii i be miŋ domo la. Maa, i si waatoo tambita a saalita. Bari wo te Makka. Anduŋ ɲiŋ miŋ bee ka tara Makka, i suŋo maŋ tara Makka saata bankoo kaŋ. Bari konkoo le mu, aniŋ wulumbaŋolu, aniŋ feŋko miŋ hijira ko, hijira be jee. Konko baalu le mu wulumbaŋ, niŋ i ye a moyi Arafa, konko baalu le be jee, feŋ feŋ te jee. Yiroolu minnu faŋ be jee, moolu le ye i tutu jee. Doolu ko, yiri doolu miŋ, yiri kundiŋ kunaŋ miŋ faŋ be jee, Seeku Tuure le, Laginenkoolu la président foloo miŋ tarata jee, wo le ye yiroolu faŋ samba ka a samba ka i tamba Arafa to. Yiri kundiŋ kunaŋ miŋ be jee, Seeku Tuure le ye yirindiŋolu samba, ka i samba Arafa, ka i tutu jee. Bitu mansakee ka i jiiboŋ jee, saayiŋ wolu doolu warata. Yoo, wo to niŋ Sirifo Seeku Mahfuudu Bamareŋ ko i be naa duwaa ke la Gambiya ye, i be naa ko ɲiŋ mansakundaa ye. Wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko moo ɲanta miŋ welcome la baake, moo ɲanta miŋ tarhibu la. Kaatu duwaa, feŋ maŋ wosi wo. Niŋ duwaa jaabita, kuu wo kuu i ka a bendi noo le. Bari niŋ duwaa maŋ jaabi, i buka feŋ feŋ bendi noo. I ko niŋ i maŋ je jutu la duwaa la, dankoo le be a maarii nooma. Dankatoo maŋ a miira ko duwaa nafaa le be a la. Bari Ala faŋo le ye ɲininkaaroo ke, a ko ali n daani, ali duwaa. Wo le mu ali n daani. Duwaa mu daaniroo le ti. I ye i buloo wulundi Ala Taalaa, i ye a daani, a te ite bulu fo a si a dii ite la. Wo to niŋ wolu ko be beŋo ke la puru ka duwaa bankoo ye, ŋa a miira wo mu bankoo bee kunna kuwo le ti, wo mu duŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko moo bee ɲanta i buloo noo kuwo koto, ka baraka ke a kuwo koto, ka a kidimandi. Kaatu muŋ ne mu, wo be bankoo nafaa la baake le. A be bankoo yiriwaa la, a be a tanka la, a be a hijaabu la jawoolu ma, a be a hijaabu la tiɲaarilaalu ma. Yoo, wo to wo kamma Nabiyullahi Ibrahima ɲolu, Wolu ye bataa miŋ ke, fo a siita, fo ɲoŋ si, fo a keta ɲoŋ ɲaama. Bari Nabillahi Ibrahima tambita bataalu bee la. I ye a fayi dimbaalu bee kono le. Nabillahi Ibrahima la kissa a jamfa jawuta le. I ye a loŋ luŋ doo a faa, i ka a fo a ye Azar. I taata fenkoo to, i taata i la jalambatu dulaa to. A ye jalaŋ ɲiŋ, ate ye a je yirolu lemu, aniŋ i la maɲama feŋolu, ka feŋolu ma, yirolu, portayolu londi jee, a statue maalu. A banku fenke maalu ka a batu. A je ko ɲiŋ ne fo ali ka i batu, i ka ali nafaa le baŋ? I ka ɲiŋ be ka ntelu nafaa baŋ, muŋ ne n ko ŋa a tara n faalu ka ɲiŋ ne ke, wo le ye a tinna n ka a ke. N na diinoo faŋo bataa wo bataa be n kunna jee, wo doobaa doo ti. Hani meŋ maŋ saha, i ka a fo ŋa a tara i ka ɲiŋ ne ke. Hani de, miŋ bee ka ke, a bee maŋ tiɲaa, bari a bee fanaŋ maŋ saha. Woto n ɲanta a juubee la le ko, mennu mu a sahariŋolu ti, ŋa wolu muta, mennu maŋ saha, ŋa wolu tu jee. Kaatuŋ baara wo baara, niŋ a be diinoo ɲiŋ ne kono, niŋ a niŋ kiilaa la yaamaroo waaliita, wo si a loŋ ko wo baaroo maŋ saha, wo ɲanta tu la jee le. Hani i ye a tara moo wo moo ka a ke, i ɲanta i ye wo tu jee. Yoo, wo kamma la, ka a fo meŋ bee be keriŋ, a bee le maŋ beteyaa, hani tooɲaa te wo kumoo ti. Betemaalu bi jee le, betemaa tanoolu fanaŋ bi jee le. Miŋ beteyaata, ali ŋa wo muta n bulu fuloo la, miŋ maŋ beteyaa, ŋa wo bondi jee. I la tiya bootoo niŋ tumboo dunta jee, i buka tiya bootoo bee fayi. Tumboo ye minnu baa, i ka wolu bondi jee, i ye a fayi. Tumboo ye minnu soo, tumbu sooriŋo i ka wolu bo jee, kese kendoolu i ye wolu ke turoo ti, i ye i fii. N na diinoo fanaŋ kuwo be wo ɲaama le. Nabillahi Ibrahima niŋ a faa bi taa, a niŋ i be taa la, seyitaane be bo la jalaŋ fenkoo la. Bari a lafita tu la kooma, niŋ a tuta kooma, kuu ke noo ɲiŋ jalaŋolu la. A be muŋ ne fo la i ye, fo a ye a faŋ kuma le fo i ye miŋ si soŋ miŋ na. A ye a ɲaa wuli santo, a ye saŋo juubee. He, a ko, inna lillahi, looloo ko maŋ ke n daa, haa, i ka a ye tooɲaa la. Bari wolu ka looloo le batu. Biriŋ a ye a juubee, a ye a ɲaa wuli santo, a ko looloo ko maŋ ke n daa. Haa, sonte ko tooɲaa la, a maŋ kendeyaa, looloo kamma, a tuta kooma. Biriŋ a seyita, naata a ka i diyaamu le. Ate faa be ka feŋ domo baŋ? Ate be ka diyaamu baŋ? A ye lipa, a ye murubaa taa, a ye kuntuŋ, siteeraŋ taa, a ye sepuŋ sepuŋ, a ye kuntuŋ kuntuŋ, a ye leŋ. A ye teeraŋ taa, a ye a deŋ waramanbaa kiliŋ na jee. Biriŋ i taata, i seyita, niŋ seyita luŋ doo, ite borita, niŋ bori baa naata, i ye a taa fonko, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Jumaa le ye ɲiŋ ke ntelu la Ala ɲolu la? Jumaa le ye ɲiŋ ke n na Ala ɲolu la? Haa? I ko, moo bi jaŋ de, i ka a fo a ye Ibrahim. Ŋa a moyi le a be beko la, a be kumoo fo la kuwo to. Ali a samba naŋ, ala a'yunin nas. Ali a samba moo bee ɲaateŋ na, ŋa a juubee baŋ, ŋa a ɲininkaa baŋ. Biriŋ a naata i ko a ye ko, a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Qala la, bal fa'alahu kabiruhum, fas'aluhum in kanu yantiqun. A anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Ite ye ɲiŋ ke n na Ala ɲolu la baŋ? A ko, hani, nte maŋ a ke. Bal fa'alahu kabiruhum hadha. I la ɲiŋ jalambaa ɲiŋ, wo le ye a ke. Fas'aluhum in kanu yantiqun. Niŋ a tara i ka diyaamu, ali i ɲininkaa. I ko a ye ko, bari ɲiŋ i buka diyaamu. Ahaa, i buka diyaamu. Silaŋ de, i ko ali ke be domoni kaŋ, i buka diyaamu. I ye ɲoo, i ye kuŋo jimi, i ye ɲoo jaabi. Yaa, i ko ɲiŋ, ali ŋa Ala maakoyi, ali ŋa n na Ala ɲolu maakoyi. Kibaaroo ye a fandi Namuruudu bun Kan'aana ma. Namuruudu bun Kan'aana, a ko i ye ko, jankatoo jawumaa meŋ be a laa la kaŋ, Namuruudu bun Kan'aana, n be meŋ laa la kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti, ali be a jani la le. Duniyaa loo ka loo ɲiniŋ ka bankoo bee yaamari la loo ɲiniŋo la, ka a juruma dulaa kiliŋ ka a mara, niŋ a malata ali ye a fayi a kono. I ye loo ɲiniŋ, i ye loo ɲiniŋ, i ye loo ɲiniŋ, i ye a kafu ɲoo ma. Mansakee ko ali loo ɲiniŋ. Niŋ mansakee ko moo bee naa loo ɲiniŋ, kumandaŋ wo kumandaŋ si a samba naŋ, alikaaloo si a samba naŋ, depitee si a samba naŋ, kansiloo si a samba naŋ, seefoolu si a samba naŋ. Wo loo be naa ɲaadii? I ye loo mala, i ye a mala, i ye a mala. Biriŋ loo malata fo a kenta, silaŋ i ko i be a fayi la jee, silaŋ dimbaa la kandoo kamma i te a fayi noo la jee, a janfata a la. Fo i ye sutiyaa a la le. Niŋ i te sutiyaa, a si i faŋo jani. Silaŋ i maŋ a loŋ i be a fayi noo ɲaameŋ na. Ibilisa, Seeku Nagidi, a ye a faŋ samba naŋ ke moo ɲimmaa, moo kontodii baa. Ali salaamu aleykum. Aleykum salaam. Ali be muŋ ne kunna jaŋ? Wallahi, ntelu hammoo le ŋa ɲiŋ ko ɲiŋ kenne fayi dimbaa kono, bari m maŋ a fayi ɲaa loŋ. A ko ali m batu. A ko a ye dokujaŋo samba ŋa naŋ. Dokujaŋo samba naŋ, a ye a pembe, a ye dinkoo siŋ, a ye a piriye. A ye kanpuraŋ, bamburaŋ, fenkoo, sa fo faaya yuloo, a ye a siti a kuŋo la. A ye a mara, a tagili bankoo la, a ye a bula fit, a fayita, a fayita, ko m be a ke teŋ. Ibilisa maŋ jaŋ, Ibilisa maŋ beteyaa de. ولذلك دائما نقول: نعوذ بالله من شر إبليس. I ye wo le ke, ate Ibrahima taata, a taata Ibrahima fanaŋ ye, a ko a ye ko, haŋ, i be dewuŋ baa ko, i lafita ŋa i maakoyi, a ko m maŋ suula i maakoyiroo la. A ko a ye m maŋ suula i ye nte maakoyi feŋ feŋ. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. Wo dammaa le mu a la kumakaŋo. حسبنا الله ونعم الوكيل. Silaŋ, biriŋ i ye a fayi dimbaa kono, i taatoo dimbaa, a fayi dimbaa kono. A taatoo, a bula dimbaa kono ɲaameŋ na, Jirayil ko, fenke ko, Mikayil ko, he, Allahu Rabbi. A ko a fele baŋ. A ko yaamaroo maŋ naa n ɲe. Nuŋ ɲiŋ dimbaa saayiŋ saayiŋ n si jiyo baŋ, ŋa a bee duube. Malaayikoo miŋ marata jiyo la ko, Israfil a ko, niŋ saayiŋ saayiŋ yaamaroo naata saayiŋ saayiŋ, n si jiyo dimbaa, n si a bee duube saayiŋ saayiŋ. Bari dubenna baa bi jee, miŋ dimbaa dube, wala miŋ marata, miŋ tambita ate faŋo taa la, wo bi jee. Mansoo daalita dimbaa, يا نار كوني بردا. Dimbaa sumaata. Yok, a ke galaasoo ti. Dimbaa bi naa faa la, a ko وسلاما. M maŋ a fo de i ye a faa fanaŋ de. Aniŋ ka kiisandi. كوني بردا وسلاما. I maŋ kuma kiliŋ ti. Tafsir daalu ko, كوني بردا. Sumayaa dimbaa, sumayaa, i ke yok. A ke galaasoo ti. Domandiŋ galaasoo si naa faa jee sumayaa kamma la, a ko a ye وسلاما, bari m maŋ a fo a ye sumayaa fanaŋ, sumayaa ye a faa de. Yoo, a tarata wo le la, fo dimbaa malata, doolu ko tili 14 dimbaa be mala la. Nabiyullahi Ibrahima, feŋ maŋ jani a bala fo julu kesoo meŋ ye a siti a bala, a buloo bala, wo le janita. I ye a siŋo niŋ a buloo siti julu kesoo miŋ na, wo le dammaa le janita. Niŋ a maŋ ke wo ti, feŋ maŋ jani a baloo bala. Na dimbaa maŋ kuu noo, dimbaa be Ala yaamaroo le bulu. Jahannama, jahannama, ntelu le maŋ na baaroolu ke a ɲaa nuŋ, jahannama maŋ kuu noo. Jahannama be yaamaroo le bulu. أمر الله. Niŋ Ala maŋ yaamari miŋ jani, a te a jani noo. Hani i ye sanji miliyoŋ ke, a te a jani noo. Yoo, wo le kamma mu Nabiyullahi Ibrahim, a funta jee, i ko wo le koolaa a niŋ Numuruudu naata beŋ. Bari, i ye a yitandi ko, n na waatoo fele a bi naa banta le. Niŋ m bi a banta mini kiliŋ dammaa, duŋ kumoo te, lookuŋ tambila, lookuŋ naala, inshallah, m be continuer la ɲiŋ kumoo le fee, ŋa a je ka a fo ko duwaa ɲoŋ te a la, duwaa Ala Taalaa ye moolu yaa, musilimoolu yaa, ko Ala Taalaa ŋa a daani duwaa la, wo duwaaroo m be wo daanoo la, tuma doo Ala Taalaa be m maŋ ke, m be tame, m be a fo la Alamaa bankoo ke, Alamaa bankoo yiriwa la, duwaa meŋ be ke bankoo, Alamaa Ala ye a muta kabiriŋ janniŋ a ka ke foloo, sako janniŋ waatoo sii la. M baadiŋ maariŋo meŋ be a ye siiriŋ le jaŋ, Ala baraka Bandiŋ Dramé, m be a fo la le ko السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.